Anya laki din! Sana kasta, kaslasan tayo nga kakaruban o kasta. Aniya? Lakay kan babakit tayo, gamarami dyo pala nga mangloko ti padayo asaw. Anya, maag, Ha? bakbakitan kan, gamaramid mo pala ti mangyakar iti mohon. Nagawan mo ti napain mo, sakit ibaga masana sikat sa kinaramay. Kal, saan mo na talaga? Hasino kumangay? Halangan mo na sa bali tao, kitsika mo ti kaboundirek iti daga. Aniya? Ay, no ti daduma tao, kit ka ba alam nga ihakar na lipuspos na, siyak saan? Uray lumakaya ka, sana ka malukaw, kunak tubay, anya laki day. Ay, nagtangsi. Ay, sana ka natangsay! Lablaban ko lang ti karbanga, doray man nagkinasutan usaw, dahil ta ka ba iti paglaingap kay, mangyakar iti mohon, aramid mo na ita. Hindi pala, nga ti kapapa, may papan iti daga. Salbag ka kinay. Itay ka pa'y ngururayan, kumare. Apay nga itakalaang. Kastaya, mare? 5 misin dyan luto ka supas. Di ka malasumang putan. Ay, itayak pa rin mo rin balay, mare. Ngam nabayag anak lang ijay daya. Nagbuyak man iti nagaapa. Ha? Nag-aapa? Wan, mare. Ni tataing gumot day jay kap-apa ni antim mo na. Ha? Apay nanti muna ayang. Tinangag ko ariri ni tataing go. Inyakar ka no ni antim mo na jay muhon a boundary da iti daga. Anya? Ay, una yan nanti muna. Dahil ngamin di saan anasayat nga ugali na kat. Iso ti paglaingan na dahil bakit. Iso nga uray antik. Hay, diyak kanunungan di kasi nga aramid na. Ay, wan ah. Adun, ti kinapapa na dahil jay. Gapulang iti kinalaing na, mangyakar iti muhon. Isumatin ako na ni Mari, loring itay, manong. Nalabsan na kano idang agap apa. Ay, talaga dahil bakit? Itipay lang, kasi ito ugali na. Katwan mat. Nakababay ang laki di, kanita tatayang ko. Makamuda mo't din Bayam, tasakto man ti mapanagpasensya kanita tatayang ko no masango. Ay, wala manong. Tani, nakababay na talaga dahil nga aramid na. Sapay, uray kang mali na. Katikalintugan na. Ay, huwag nga rod. Iso ti katatao na dahil bakit? Iso asaan da nga kinawatan dahil di tatang. Gapu ti kasjay nga ugali na. Tata, imayak, tanadamag ko nga minti panagapayaw kanyan timuna, hindi na minsan ngal daw. Ha? Ay, wag, nagapa ka ba? Pinagsasawa ka. Ha? Nasing petak, kurak. Ngamno ka sa imutin na, ti aramidin na. Ay, malipatak ti agbalin na nasing pag. Mawatan kayo mo, tata. Iso nga imayak, siya ako nakaanakan na, ti agkid daw iti pamakawan, gapo iti naramid na, tata. Ha? Hindi pa nga na kasi ito ugali ng timuna, tata. Iso sanda nga at kinawatan day di tatang may. Ay, wag. Malagip ka, akanayon day di ngagsinumbat. Nuapay mo nga na kasi ito ugali ni antima. Naglay ngagyakar itimuhon. Uwan nga ron, tata. Sapay ura inaramid na kit ilibak na. Day tangarod ka, iti kagurgurak. Iso pinagsasawa man latan. Pasensya, no naglablabosa. Tatalagaan na kaungutakin ko na. Ay, kastumot kiti tata. Barang no iso ti pagnakman na. Nagbara ti panawan. Ngam adda kayo dito sirok ti kayo anak katugaw, tata. Ay, wag. Adusak, tagtugtugaw dito. Agsipsipotak man. Agsipsipo. Wag, agsipsipotak. Kadag iti tatawa, naglaing nga mangyakar iti mohon. Ayun ang tata. Tapno saan da makapaglibak no mapanaknakan nyo nga isoda talaga. Uwan nga raw, paglaingan dati aglibak. Nagalas akitaan ti bakit na naglaing nga aglibak. Ayun
Imbes nga isuda ko matipagwadan, ta isuda kit nga ron tinatataangan ngam saan mo. Iso nga oray na singpit na tao, nukas kadakwada ti karuba, ay awan na. Malipatan ti agsingsingpay, kanya laki day. Nalabsak mo ti tatay kung agtugtugaw di sirok ti kayo, Mare. Ha? Kasaya? Ay, ang mga nagsipsipot Iso nga ron tinakunana kanyak. Siputan na kano, dagi naglaing amang iyakar iti mohon. Ay, gusto tapno masiputan na ni Auntie Mona. Kahit pagsasawan naman yan. Ay, mangibabain ni Auntie. No apay mo't ngamin ay, Mare. Saan nga ta ama kontento iti adda-adagana? Ay, gamrod nga rod, Mare. Iso ka na yun na nga aga pa day di tatang mi, gapo iti kasta nga ramid na. Iso ti paglaingan na day jay. Mangiyakar iti mohon. Ay, pakawanam. Nasingpat kit di ani tatainggo ta pinagsasawan na laang. Ay, no sa bali lang nga tao. Ang mga tinaso dati salbag abakit. Tore lag kuripaspas. Ay, ang laki di. Nalapsak namin nito nga at nakapaskil di sangot ipisto. Ipaspasublat damay. Kasta ka di mano? Papanan ngay nga tan di sigod ang mangiman manage iti day di abar. Saan na napatag no papanan na. Tinapatag, ingkaki di kita ay, tapno awan pa ti mga sublat, kit sublata mo, nading ko. Un man nga rin mano. Alakit day, nagpulas kan, tayin kan. Darasan, ang mumitakit ado dagiti aking kayat, nagnegosyo iti bar. Ay na, nakaragragsakan man kumare. Oh, apay kumare. I-share mo mat adi. Tapno naragsak ta adwa. Ay, kumamare. Naala ngamin di bar di sentro. Di sigod ngay abar ni Manang Vilma. Oh, kasta ya? Ay, nawin mare. Naimbag ko naman nanalapsan ni Manong ko, hindi na minsan nga daw. Nga da nakapaskili di sango. Iso nga imbaga na dagos kanya. Swertem ata saan da ka nga inunaan. Kat, manungay tinang pasublat na kan ka. Ay na, dakkel mo't amare. 250,000, amin. Karaman ti gamit. Pau, nagdakkel mo tin, Mare. Ayos lang, mare. Tanalawa mo. Umanay ti bainti alamisaan si ka. Ay, nasaya at ano kasta? Ay, addan to pagbisi amon. Ay, win, amare. Sika nga rin tinamnamag akadwak ko maiji, mare. Ha? Ay, sus, si kakit di mat, Mare. Ang mga no saan ako na mabalin. Ibagada bakit akon. Si kakit dimot, mare. 35 mo nga agpaiso. Ngam, saan mo't amadlaw iti lang, tabatit ka. Anya? Isang umay kanto, mare, Di ka madanagan, tas swelduan kanto iti kap-kap na ka. Ay, nasaya at man ta nagranata loreng. Ha? Apay nana? Adala ko madamagag. Anya day tanana? Agkayom kayo mo't kinibadeng. Iso nga mauk nga mong timapaspasamak iti biyag na. Ha? Apay, pudno ka day nga adan bar na di sintraw. Ay, wala na, pudno day ta. Iso tinang sublat iti bar ni Manang Vilma. Aniya? Ay, iti awanan ba inabadeng? Apay nana? Mangibabain iti pulay. Ha! Nagadaw ti babalin na arugyan na negosyo. Ay, di pa'y ladakas ang negosyo mo. Ha! Sa bagay, asino pa'y kumatiin malaan na no saan aday di ama na nagalas ti ugali na. Anya? Dakas, tikas di ang negosyo. Ora ibagam kan kwa na. Apay nga kastamot yung bagbagayo kontra iti kabsat ko, Auntie Mona. Apay, kaya nakaya di kalman. Tasaan mo nga mo adakas tikas di ang negosyo. Anya? Nagaduma ti mabalin na arugyan ang negosyo. Kamapay akas di pa'y lang abar. Kasla saan nga agpampanono ti kabsat mo. Ipa'y lapangan na noon no sari-sari store no isaw. Antay? Iba gamit ti kabsat mo. Dakas tikas di ang negosyo. Ay na yawn. Talaga saan nga agpampanunot ti di bakla. Adan sa di dapan na ti panunot na. Bakla nga awang panunot na. Anya?
Sak lang ita sinig ita agsarsarita kayaw kanyan timuna. Ha? Kastaya, tata. Wag, iso nang nagkuamay na nagsarita niya. Ay, jak man amo iti dayjay nga antime, tata. No ape anak unana adakes kano tag negosyo iti bar. Oh, pat yung buwan na diyang arte. Isuki di artisan nga panpanunot. Kan isaw ti awanan bain. Iso ti dakes. Tata, Dinamag mo kuma. Hanya tinadakdakes. Ag negosyo iti bar. When umangyakar iti muham. Kunam kuma. ay, wan ko matata. Sana mga minanalay nga sumongbat. Iso nga intatal naklatan tata. Ay, nosaklag. Pinagsasawak na niya. Marwa masumanaw. Manakib ang launay. Wan nga rod, tata. Numaminsan tupay nga ibaga na tigas yan. Sumungbat ka ba? Turay maminsan lang. Marwam ko naktubay. Ni, apay ngayon nakas na tibagbagana itiliklik ko na. Kahit saan ko matabibiyangan da yaba ka. Among matinanti muna, ading ko. Ugali na, timan nakibiyang, sipod pa'y. Daki sa negosyo, alaw-lawatin naman. Uray bar ti negosyo, sa anak magaglaklako iti babae. Unayin aya. May amlatan natin ko. Ay, masabat ko lang, takas ti bagana kanya, ay pasinsya ko naktumit. Uray awan ti anti-anti, no kasi lang. Ading ko. Nagalasat talaga ti ugali na dayaba kahit. Nagmayat na, wanti anti-anti ko naktumit. No siyak ti makaungat. Saan ko abibiyangan, ngam kasi kayo din ti bagbagana? Ala, bayamon ko naktumit ading ko. Nya lagi din. Kasla saan ka na, irwam iti kasi nga ugali na. Kat isumat lang namin timbaga na kanya kay ginaminsan ang nagsabat kami di kalsada, mare. Anya? Ay, tawanan ba na bakit? Mo pa'y tayo nga antim. Adagahan ti bagbagana iti liklikon na. Kumapay pa lang nga sa bali at tao ti mapan na pangibagbagaan. Saan na may diretso kanya? Ay, mabuto nga siguro kan ka, mare. Makapangariyat mo dayjay. Agra na kami lang takitangin na. Ay, bay amon, mare. Ipagpagapumlatan ang nga antim. Ure, awante ante no kasi madlaeng. Kaano pa yan, nagbali na dakas ti panagnegosyo ti bar. Anya laki din. Supay, Iso natin siya, tagpakalaing mo tabakbakitan. Salbag mo dayjay. Nagasaman. Saan lagaya masikatin ang ibagaan ni Auntie Munay, di kasi mano. Ha? Imbaga na matlaan kaniluring. Imbaga na kanwa dakas tag negosyo iti bar. Unay matin Auntie Muna kami na yan. Anya launa ya, ti pakasikuran na rin ka. May isa lang, ti kaya ta sa unday tamano. Apal na laki di Dino kaya na, negosyo matitibar. Ta saan ko pulos pakibiyangan kung nagtumay. Ala, bay amlatan ka di ading ko. No siga mga rugrugi iti negosyo, rumbag anak kasagana ka iti amin ang negative na ibagat itatao king ka. Numero 1, ti kabagyan. Pudno na ita. Ha? Amam na iti kabagyan, ading. Nung maamuan da ng rugi ka iti negosyo, agsakit tinakam da. Nang runa no di da kaya ti partapan. Salbag kiti ti kakasta kabagyan. Imbis nga isuda ko matimang suporta, ngam saan mat, kay isuda pa iti mangibaga at dakas da dyan negosyo. Dakas glaklakwak iti babae, kunakmanan. Nalahusto na din ka. Tad adda, pumudo ti ulom. Mala din ka. Yung kaisaganan dagiti pasyaw. Takadwaan ka ang mapanagsakada iti ipan mo iti bar mo, inton malan. Nay! Ay! Saan ka nga aglisi ti dalan? Nakitam lang nga siya ti masabat mo, aglisi ka kidden. Ha? Ano yung madamdamag ko nga ibagbagayo iti lilikod akan ti muna? Aman nakibiyang iti bambana ka saan arumba nga pakibiyangan? Aniya? Sige man, i-explain nyo man kanya kita. No apay anak ko na yun, adake sa negosyo ti bar. Alaman, ante. Aniya? Eh, kuha ha? Kuha nga. Saan kayo makasungbat? Aya tinadaknakas. Agnegosyo iti bar? Wino agnegosyo, babay niti panangyak akar iti mohon. Alaman, sungbatan nyo man ti saludsod ko, ante. Aniya? Dakas sa negosyo ti bar kung kunayo. Nga mamangan no nalipatan nyo, ang nadakdakas na agiyakar iti mohon.
Hay, uri lipatan nakakanakan nyo, ante. No, kasamot lang. Naimbag pa dyan dumatat tao. Tadati word of encouragement da. Nga ituloy ko lang tada dyan ang negosyo. Ha? Ngamda kayo mismo nga antik. Basta ganti bagbagayo. No kunayo dakas da dyan negosyo, excuse me, with feelings and emotion. Nadakdakis kayo. Aniya? Anya kang anya. Ay, awan ti ante-ante ko naktumat. Pinagsasawak man lang ti awan ang bay na baka. Anya? No ko na dakas ti agnegosyo iti bar. Mas nadakdakas ti kinatao na manong. Ading ko. Nadakdakas ti aramid na ha. Naglay nga mangyakar iti muhon. Ala, Huston. Kanay bagam gaya mo dahi taking kwa na, ading. Imbaga ka talaga ah. Sakit din ti bagbagan na iti sana nasaya ti tilingliko da. Takis nga ibagbaga naman. Nadakdakas ng timuna ah kung naktuman. Ala, nadakdakas ading ko. Huston ko naktumay. Hingga mga anay na ading ko. Tadamakan iti kusina. Maliplipatan pa hindi pandangan mo. Gapo iti ngaw mo. May amon na anti muna. Waste of time dahil dyan ang antita. Awan may tulong na ka. Bayam mamiris nanto nagiti imbagam kinkwa na. Kanya laki din. Hello po, kagayem ken kagabsat nembag nga aldaw tayo amin napadak nagtingtingeg dito YouTube channel ni Sir Dan Marts. Siya ni Jasmine Mina Rivera nga subscribers kan avid listeners ditoy. Anya lakit din. Sakbay ti amin kahit kuwang pangkablaawan dagiti favorite artist ko ditoy. Siyempre, YouTube channel ni Sir Dan Marts, Sir Dan T. Martinez, Ma'am Mary Jane Castro, ken ni Ma'am Donabel. Kastamat ti pamilyak di jay Dupax del Norte, nilakay ko nga ni Dexter Rivera, ken dagiti duwang anak ko nga ni Jet ken ni Jade. Kastamat siyempre dagiti padak nan ayat nagdingdingeg dito YouTube channel ni Sir Dan Marts. Siyempre sila Madam Vela Sabado, Ma'am Roselia, Ma'am Ninita Galzode, Ma'am Lilibet Contillo, Ma'am Immaculada Santos, Ma'am Marites Razote, Ma'am Beth Apigo, Ma'am Glory D, Ma'am Rem Samando, Ma'am Feya, Ma'am Mandarin Nay, Ma'am Lola Onyang, Ma'am Larry Sagayo Buyakaw, Ma'am Jubilin Kimayong, Ma'am Geraldine Laroco, Sir Oliver Gutierrez, Ma'am Lynn Cabanse, Ma'am Mariana Garcia, Sir Francisco Lopez, Sir Lakay Agbiag, or Francisco Lopez Lakay Agbiag, may sagalan nga natin data. Ken ni Ma'am Imelda Velasquez, Ma'am Mary Jane Fabiano, Ma'am Sani Pobre, Ma'am Ramoso Divilla, Ma'am Edna Saranillas Patake, Ma'am Aida Garcia, Sir Ricky Castillo, Sir Aljor Dalipe, Ma'am Joby Litawan, Ma'am Mary Caridad Bravo, Ma'am Atina Zam, Ma'am Nati Agustin, Ma'am Adela Cabrales, Sir Florentino Batilo, Sir Abuyan, Ma'am Ina Garcia, Ma'am Rowen Ayo, Ma'am Jocelyn Daguro, Ma'am Adeline Soriano, ken kastamet nga pa-shoutout mo da Ma'am Mary Rose Ramos, Ma'am Jinky Michael, Ma'am Leticia Ancheta, kastamot da Madam Ma'am Tess Perez Castronuevo, ken kastamot da Sir Pipito Ugay, Sir Wilfredo Odimong, Sir Batang Oldies Official, Sir Gabay Josephine, or Madam Ma'am Gabay Josephine, kastamet da Ma'am Roselyn Hill, Madam Jalyn Vicente, ken kastamet pa shoutout kay suda Sir William
kan ni Sir Tajiri Molisa. Pasensya no, jak ko na maibalikas, tinagnagan nyo kakabsat. Kan di tayo liplipatan na i-like, comment, and subscribe to the YouTube channel of Sir Dan Marts. Pagyamanan and God bless us all. Thank you! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Dan Marts YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.